la main de Dieu, les doigts de Dieu, l'extrémité de ses doigts va écrire dans notre cœur. La mano di Dio scriverà nei nostri cuori. Dieu veut que nous lisons cela. Dio vuole che noi leggiamo questo. Que nous lisons parce que c'est lui qui donne le souffle. E possiamo leggere perché è Egli che dà il soffio. Il avait donné à Beltasar le royaume. Aveva dato a Beltasar il regno. Et Beltasar ne s'est pas s'humilier devant Dieu. E Beltasar non si è umiliato davanti a Dio. À cause de l'orgueil, A causa dell'orgoglio, à cause de l'honneur qu'il avait, a causa dell'onore che aveva, il a fait des choses qui n'ont pas plu à Dieu. ha fatto cose che non hanno piaciuto a Dio. Il a pris le couple qui était dans la maison de Dieu Ha preso anche il cane che stava nella casa di Dio pour s'en servir. per servirsene Et il a adoré ce Dieu. e ha adorato quello Dio, Le Dieu des bois, il Dio dei mesi le Dieu d'or, e il Dio degli uomini, toutes sortes de dieux. ogni sorta di Dio. C'est pour cela que Dieu a écrit quelque chose. Ecco perché Dio ha scritto qualcosa. C'était lui seul qui a vu ses doigts. È soltanto lui che aveva visto quello dito. Mene mene tel quel ou passim. E mene che uparsi. Comptez, comptez, pesez et divisez. E contate, pesate e dividete. Dieu a compté nos jours. Dio ha contato i giorni Et Dieu compte nos jours. e Dio conta i nostri Nous giorni. sommes sur la terre. Siamo sulla terra, Nous sommes nés d'une femme. siamo nati da una donna, Depuis un jour. da un giorno Maintenant, nous sommes tels que nous sommes. e adesso siamo come siamo. Dieu compte nos jours. Dio conta i nostri giorni. Lorsqu'il compte nos jours, Quando Egli conta i nostri il giorni, compte aussi nos pas. conta anche i nostri passi, Il compte aussi tout ce que nous faisons. conta anche tutto ciò che noi facciamo, L'œuvre que nous faisons, l'opera che facciamo, les actions que nous menons, le azioni che facciamo, les réflexions que nous avons le riflessioni che et abbiamo toutes les choses que nous faisons e ogni cosa che noi facciamo sont comptées par Dieu. sono contati da Dio. C'est pour ça l'apôtre Paul disait, Ecco perché all'Apostolo Paolo diceva: apprends-moi à compter les jours, imparami a contare i giorni, car je suis un pèlerin. perché sono un pellegrino. Je pense que nous connaissons aussi la chanson de Alain Moloto Conosciamo anche il canto di Alain Molotto et qui a chanté sur ces paroles. che ha cantato su queste parole. Oui, nous sommes nés, E veramente siamo nati, nous vivons, viviamo, nous fêtons les anniversaires, festeggiamo anche gli les anniversari, jours passent. i giorni trascorrono, Mais ces jours-là sont comptés par Dieu. ma questi giorni sono contati Dieu da Dio. compte tous les jours nos jours. Dio conta ogni giorno i nostri giorni Un jour, Dieu mettra fin à notre vie. e un giorno Dio porrà fine alla nostra vita. Dieu compte les actions que nous menons Dio conta le azioni che et facciamo toutes les choses que nous faisons, e ogni cosa che noi compiamo, comme il avait compté à ses rois. come l'avevo fatto con quello re. Le roi a oublié même Il re si è dimenticato anche que son père Nabucodonosor che il suo padre Nabucodonosor avait connu ce problème aveva conosciuto lo stesso à problema cause de l'orgueil, a causa del vanto, à cause de la grandeur qu'il avait, a causa della grandezza che possedeva qu'il ne s'est pas humilié devant Dieu. e non si è umiliato davanti a Dio. Dieu un jour, Dio un giorno il a enlevé parmi les enfants. l'ha tolto tra i figli, Il a changé son cœur. ha cambiato il suo cuore Son cœur est devenu comme un cœur e d'un animal. il suo cuore è diventato come colui di un animale. Et il était précipité, il mangeait l'herbe comme les animaux. Era andato a mangiare anche l'erba come fanno gli animali, Jusqu'à ce qu'il a reconnu dans son cœur fino al punto che ha conosciuto qu'il nel suo avait mal cuore agi, che aveva fatto male, que Dieu l'a fait revenir dans son royaume. Dans che son royaume. Dio l'ha fatto tornare sul suo regno. Mon frère, ma soeur, l'extrémité de Dieu, de son doigt écrit aujourd'hui. E l'estremità di Dio è vedere le sue dita. Dieu veut écrire quelque chose dans notre cœur. Dio vuole scrivere qualcosa nei nostri cuori. Dieu dit compter, compter. Dio dice conta. Donc il a compté une fois, Ha contato una volta, il
nous a donné quand même la possibilité de vivre encore. ci ha dato le possibilità di Il a vivere compté la ancora. deuxième fois, Ha contato un'altra volta, il a passé directement par PC. ha passato direttamente al Et pesare ensuite, il a finalisé par diviser. e in seguito ha diviso. Quelles sont les œuvres que nous faisons? Quali sono le opere che noi Quelles compiamo? sont les actions que nous faisons? Quali azioni compiamo? Ce n'est pas pour rien Dieu nous a donné la vie. Non è nulla che Dio ci ha dato la vita. Quelle vie que nous vivons? Quale vita noi meniamo? Nous marchons dans sa crainte ou nous ne marchons pas dans sa crainte? Lo temiamo o non lo temiamo? Nous marchons selon notre cœur ou nous ne marchons pas selon ce que Dieu veut? Camminiamo secondo la nostra volontà o secondo ciò che Dieu Dio chaque dice? jour compte les jours de notre vie. Dio ogni giorno conta i giorni della nostra Il a vita. réservé à tout le monde un jour pour la mort. Hai riservato a ognuno di noi un giorno della Moi qui morte. parle devant vous, Io che vi parlo, un jour je serai plus. un giorno non ci sarò più. Ceux qui étaient, les gens qui étaient, Coloro che erano prima di noi, aujourd'hui ils ne sont plus. oggi non ci sono più. Parce que Dieu avait mis fin dans leur vie. Perché Dio aveva posto Comme fine Dieu alla mettra nostra fin vita. dans notre vie. Un giorno Dio porrà fine alla nostra vita. C'est pour cela nos jours sont comptés. Ecco perché i giorni sono contati. Précipitons mon frère à faire les bonnes œuvres. Abbiamo fretta a fare opere buone. Précipitons nos frères à marcher selon sa parole. Con fretta camminiamo secondo la sua parola. Ces rois ne savaient pas de Belteshazzar. Questo re Betesha non lo sapeva. Il vivait, il faisait tout ce qu'il faisait, Viveva, faceva tutto ciò che poteva. mais il ne savait pas un jour qu'il mourra. Non sapeva che un giorno dovrebbe morire. Parce que Dieu a mis fin dans sa vie. Perché Dio ha posto fine alla sua vita. Il a compté. Ha contato, Il a compté encore. ha contato ancora. Lorsqu'il a mis ses œuvres dans le balance, E quando ha messo le sue opere sulla le bilancia, roi Belteshazzar s'est trouvé léger. il re Belshazzar si è trovato veramente Il a leggero. manqué du poids. Ha perso il peso. Comme un enfant cochocoré qui a du cochoco, E come un bambino malato qui est malnutri, e malnutrito, lorsque on l'amène dans l'hôpital, quando li portano on le all'ospedale met sur les balances, e lo pongono sulla bilancia, le docteur va crier sur la maman. e il dottore veramente griderà On sulla cherchera madre. le moyen pour essayer de faire nourrir cet enfant pour qu'il puisse avoir du poids. Cercheranno i mezzi per far nutrire questo bambino, per recuperare anche Parce il qu'il n'a peso, pas l'œuvre de la nourriture. perché non c'ha l'opera del cibo. Il manque la nourriture, Manca del cibo, il n'a pas de poids. non ha il peso. Lorsque nous marchons selon nous-mêmes, Quando camminiamo secondo noi stessi, ça va, Dieu nous compte. e Dio conta. Il a compté, Ha contato, Jésus a compté même sur ces 7 femmes. e Gesù ha contato anche sulle 7 donne. Cette femme qu'on a arrêtée à Francandeli, E quella donna che è stato veramente catturato qui avait in connu fragranza, l'adducteur. che era adultera. Mais Jésus-Christ, quand on est venu l'accusé, Quando giunse Gesù ha detto, Jésus-Christ écrivait quelque chose. e Gesù scriveva qualcosa, On a dit, cette femme, on a arrêté d'adultère, il faut e ha l'acquitter detto selon questa la loi. donna è stata presa perché nell'adulterio. Jésus-Christ écrivait quelque chose. Gesù scriveva qualcosa, Peut-être il analysait la vie de ces gens. forse stava analizzando la vita di tutte quelle persone. Ah, la première personne, regarde ce qu'il a fait, deuxième personne, La troisième prima personne. guarda ciò che ha fatto, la seconda, C'est pour cela à la fin, il a ecco dit, perché alla fine celui qui n'a pas péché, colui che non ha peccato jette le premier la pierre sur la femme. getta il primo la pietra sulla donna. Dieu, aujourd'hui, il écrit quelque chose dans notre cœur. Dio oggi sta scrivendo qualcosa nei nostri cuori. On avait compté pour cette femme. È stato contato per questa donna, Il avait la sentence d'être une femme morte. aveva la sentenza di essere una donna morta, Comptez encore. contato. Mais il a dit à la femme, Ha detto alla donna, parce qu'il a compté deuxième fois, perché ha contato la seconda volta, il
a dit, regarde tous les gens qui te condamnent, où est-ce qu'ils sont? Guarda tutte le persone che ti stanno condannando, dove stanno? Moi aussi je ne te condamne pas. Neanche io ti condanno. Alors ne reviens pas sur la chose. Non ritornare su ciò che hai fatto. Si la personne revient à la chose, Se la persona à ce ritorna moment-là su ciò che ha fatto, Jésus ne sera pas là. in quel momento non ci sarà La Gesù femme sera lapidée e la donna sarà lapidata parce qu'il a compté, perché ha contato, il a donné la grâce. ha fatto femme. grazia, Comptez encore. ha contato ancora una volta. Dieu compte encore. Dio dans notre conta ancora, vie. Il compte nos œuvres. conta le nostre opere, Il compte nos actions. conta le nostre azioni. Asaph n'avait pas bien compris. Asaf non aveva capito bene. Mais lorsqu'il a dit dans Psaume 73, 12, Quando ha detto nei Salmi 73:12, quand il est allé faire la réflexion dans le sanctuaire de Dieu, c'est là qu'il a compris la fin de méchants. quando è andato a riflettere nel santuario dei santi, è lì che ha capito la fine dei malvagi. Parce que Asaph avait porté l'envie sur le méchant. E perché Asaf voleva portare attenti ai malvagi. Dieu compte aussi nos envies. E Dio conta anche i nostri desideri. Nous envions, Noi desideriamo nous convoitisons. e anche desideriamo. Dieu nous le compte. Dio conta tutto ciò. Et Asaph a compris E Asaf ha capito que la fin des méchants, che la fine dei malvagi, même si sa vie est toujours bien, anche se la sua vita è sempre buona, moi j'ai compris aussi une chose qu'Asaph a dit. anche io ho capito qualcosa che Asaf ha detto. Les gens qui font le mal, Le persone malvagie, apparemment quand on les voit, c'est comme si ils vivent bien. apparentemente quando li vediamo è come se stanno bene, felici. Il amène une vie de débauche, C'ha una vita di adultère, il a toujours l'argent, ha sempre soldi, il a peut-être de belles voitures. ha forse macchine belle. Peut-être nous aussi, les gens sur cette terre, nous envions des gens pareils. Anche noi invidiamo di tali persone. C'est comme s'ils n'ont pas part aux souffrances de ce monde. È come se non avessero la sofferenza di questo mondo. Asaph a dit, Asaf ha mais detto: à quoi moi je me suis purifié? a che cosa io mi sono purificato? À quoi moi je me suis purifié? A che cosa mi sono purificato? Peut-être toi aussi tu l'as dit. Anche tu l'hai Peut-être detto, moi aussi je l'ai dit. anche io l'ho detto. À quoi j'amène une vie de crainte de Dieu? E a che sto percorrendo una vita À di quoi timore di Dio? à quoi j'ai fui le péché? A che cosa io sto fuggendo dal peccato? Si c'est lui-là qui est païen, qui a une bonne vie, C'est- pourquoi moi j'amène une vie de purification? Se quello che è pagano c'ha una bella vita, perché io sto seguendo una vita di purificazione? Il a dit, j'étais stupide. E ha detto, ero stupido. La fin, quand il a vu, il est rentré dans la réflexion, il a vu la fin, comment la fin était grande de ces méchants, il a dit, je ne peux pas. Quando ha visto la fine dei malvagi ha detto, no, veramente non lo posso. Nos jours sont comptés, I nostri giorni sono contati, comme les jours de Sodome et Gomorre. come i giorni di Sodoma e Gomorra. C'était une ville brillante, Era una città pleine brillante d'attractions. e tante azioni in vita. Les gens se mariaient, les gens vivaient, Persone mariaient che se vivaient. si sposavano e così via. Les gens vivaient dans le débauche. E a gente che viveva Il y nell'adulterio. avait toutes sortes de mal. Ogni cosa malvagia stava lì. Et ces gens-là n'avaient même pas peur des anges. Non avevano paura degli angeli. Ils voulaient coucher avec ces anges. Volevano anche dormire con gli angeli. Or, Dieu avait préparé la fin pour Sodome et Gomorre. Invece Dio aveva anche preparato la fine di questa città, Parce Sodoma que e Gomorra. Sodome et Gomorre manquaient du poids, Perché Sodoma e Gomorra mancavano il peso. étaient légers devant Dieu. E erano città leggere davanti a Parce que Dio. la méchanceté avait monté devant les yeux de l'Éternel. Perché la cattiveria era salita, arrivata anche agli occhi dell'Eterno. Nous connaissons la fin. Noi conosciamo la fine.
nos jours sont comptés. I nostri giorni sono contati. Faisons attention de la manière que nous marchons. E siamo attenti al modo con il quale noi camminiamo. Lorsque nous parlons de la part de Dieu, Quando ci parlano della parte di Dio, mettons en pratique tout ce que Dieu nous dit à travers sa parole. mettiamo in pratica tutto ciò che Dio ci dice tramite la sua parola. Fuyez le mal, Fuggire il male, fais le bien, fai il bene, marchez dans la crainte de l'Éternel. camminare nel timore dell'Eterno. Même si tu vois que ta vie ça ne va pas, Anche se ti rendi conto che la tua vita non va, continue à mener une vie de purification. continua a trascorrere una vita di purificazione. Parce que lorsque Dieu va compter, Perché quando Dio conterà e conterà, il mettra tes actions dans le balance. e Sur le metterà balance. le tue azioni sulla bilancia, Tes balances, ton poids va être lourd. e il tuo peso sarà veramente grande. Ces balances, c'est la justice de Dieu. La bilancia è anche la giustizia di Dio. Quelqu'un qui marche droit avec Dieu, E colui che cammina veramente saldo con Dio, la justice de Dieu les récompensera. la giustizia di Dio lo ricompenserà. Faisons attention de comment que nous marchons avec Dieu. Siamo attenti in quale modo camminiamo con Dio. Aujourd'hui, le mal s'est développé. Oggi la cattiveria si è veramente Même dans sviluppata. l'église, le mal s'est développé. Anche in chiesa la cattiveria si è sviluppata. Et surtout sur le web, Anche su web nous avons vu beaucoup de choses. abbiamo visto tante cose. Et peut-être cela peut affaiblir notre foi. Questo può anche indebolire la nostra fede Quand nous voyons les comportements de soi-disant de serviteurs de Dieu, quando vediamo il comportamento dei servi di Dio, parce que nous sommes dans l'heure de web. perché siamo nel mondo del web. Tout ce que nous faisons est filmé Tutto ciò che noi facciamo è anche filmato et mis sur YouTube. e messo su internet, YouTube. C'est les actions que nous faisons. Sono le azioni che noi facciamo. Cela peut affaiblir notre foi. Questo può anche indebolire la nostra Mais fede. moi je te dis, Ma io ti dico, si celui-là a tombé, se quello è caduto, toi ne tombe pas. tu non cadere. Si celui-là a fait cela, Se quello fa quello, toi ne fais pas cela. tu non lo fare. Ces actions ne peuvent pas te faire tomber. Le sue azioni non ti possono fare cadere. Continuez à marcher avec Dieu. Continua a camminare con Dio. Comptez, pesez et divisez. Contate, pesate e Dieu compte dividete. nos actions. Dio conta le nostre Il azioni, compte nos jours. conta i nostri giorni. Il y avait quelqu'un qui a dit, C'era qualcuno che aveva detto, sur le plan scientifique, nel mondo della scienza, c'est un grand ingénieur. è un grande ingegnere. Il est mort il n'y a pas longtemps. È morto poco fa, Je ne sais pas si c'est 3 ou 4 ans. 3-4 anni fa, penso. Steven Jobs, Steven Jobs, celui qui a fait les ordinateurs, Macintosh et tout ça. colui che ha inventato gli ordinatori del Macintosh. Lorsqu'il faisait son discours, il a dit une chose. E nel suo discorso diceva, Il a dit, ne dépensez pas vos temps lorsque vous êtes sur la terre. e non spendete il vostro tempo qui sulla terra. Faites quelque chose. Fate qualcosa. Lui, il disait sur le plan scientifique. Lui lo diceva nel mondo della scienza, Il a dit devant l'université, devant les étudiants, ha detto in università davanti ai studenti, devant le finaliste, davanti a colui, ai finalisti, ne passez pas vos temps sur la terre à faire rien. Faites quelque chose. non trascorrete il vostro tempo qui sulla terra senza fare nulla, fate qualcosa. Cela m'amène à penser aussi à nous les chrétiens. Questo mi porta a pensare a noi cristiani, Ne pensons pas nos temps à faire rien.
rien sur cette terre. Non trascorriamo il tempo a non facendo nulla su questa terra, Car Dieu comptera nos œuvres. perché Dio conterà le nostre opere, Dieu comptera nos actions. Dio conterà le nostre azioni. Il y a bien de gens Ci sono tante persone, qu'on leur dise ne fais pas cela ou ne fais pas ça. quando è stato detto di non fare questo o quell'altro, Ils continuent à marcher dans une vie de débauche. continuano a camminare in una vita malvagia. Ses œuvres sont comptées Le sue opere sono contate et sera pesé e saranno anche pesate, et sera divisé. saranno divise pure. Et beaucoup sont morts de sida, E tanti sono morti anche di AIDS. lorsqu'on leur conseillait de ne pas marcher ainsi. Quando gli stava detto di non seguire quella via, Ils disaient voilà, je vais m'approfiter du jour. dicevano io voglio approfittare dei giorni. C'est pour ça Ézéchias a dit Ecco perché Ezechia ha detto: jeune homme, i giovani, réjouis-toi pendant les jours de ta jeunesse. rallegrati mentre sei giovane. Oui, moi aussi j'aimerais bien être joyeux dans ma joie, Veramente dans anche mes io, jours de a me jeunesse. piacerebbe essere bene, felice Fais ce que toi durante tu la peux gioventù. faire, Fa tutto ciò che puoi fare, mais sache un jour, ma sappi che un giorno Dieu te prendra en jugement. Dio ti porterà in giudizio. Nous pouvons faire tout ce que nous voulons faire. Possiamo fare tutto ciò che possiamo, Dieu compte. Dio conta. Nous ne sommes pas morts. Non Dieu siamo compte morti, encore. Dio conta ancora, Parce qu'il nous laisse le temps pour se repentir. perché ci lascia anche il tempo del ravvedimento. Si nous avons un mal en nous, Se abbiamo un male in noi, repentons-nous. rivediamoci. Si nous avons des actions que nous faisons Se abbiamo azioni che compiamo qui ne plaisent pas à Dieu, che non piacciono a Dio, laissons ces actions. lasciamo queste azioni, Parce que Dieu compte. perché Dio conta. C'est pour cela que tu es là. Ecco perché sei qui. Il va raconter encore. E riconterà ancora. Et c'est alors interviendra le balance E allora che ci sarà la bilancia et ta vie sera divisée. e la tua vita sarà divisa. Une plante qui est plantée, Un albero piantato qui ne produit pas de fruits, che non produce frutto est inutile. è inutile. J'ai planté la manguier, E hai piantato l'albero dei manghi je ne vois pas de mangue. e non vedo manghi. Qu'est-ce que je ferai un jour? Je vais le couper Che cosa farò? Un giorno taglierò quell'albero et le mettre au feu. e bruciarlo, Parce que l'arbre a passé son temps inutilement. perché l'albero ha trascorso il suo tempo inutilmente. Moi, j'ai besoin de la mangue. Io ho bisogno di un mango Je ne vois pas la mangue. e non lo trovo, Mais cet arbre est inutile. e quest'albero è inutile. Nous sommes sur la terre. Siamo qui sulla terra Soyez utiles à Dieu. e siate utili a Dio. Nous sommes utiles, soyez utiles. Siamo utili. Dieu nous regarde d'un œil que nous ne nous voyons pas. Dio ci sta guardando con un occhio invisibile da noi, Que ça soit petit ou grand, e piccoli o grandi, mais Dieu nous voit d'un œil que nous ne nous voyons pas. Dio ci sta guardando con un occhio invisibile da noi. C'est pour cela, mon frère et ma soeur, Ecco perché, sorella, fratello, profitons-nous approfittiamo pendant que nous sommes sur la terre. mentre siamo sulla terra. Lorsque notre nœud sera en haut, Quando il nostro naso sarà tornato in alto, même si on fait des prières de requiem, anche se si fanno preghiere, c'est tout pour nous. è finito per noi. Job l'avait compris. E Job l'aveva capito. Il a dit, un mort ne peut pas reconnaître là où il habite. Un morto non può riconoscere lì dove abita, Même l'avenue où il passait, e neanche la via dove passava. il ne peut pas parler. Non può parlare, Il ne peut pas même écouter. non può neanche ascoltare, Non, parce qu'il n'est pas là. perché non c'è più. Il est allé là où règne la lumière, l'obscurité règne comme la lumière.
È andato lì dove l'oscurità regna come la luce. Profitons-nous pendant que nous sommes sur la terre Approfittiamo mentre siamo sulla terra à marcher dans la crainte de Dieu, a camminare con il timore di Dio, à marcher dans sa parole, a camminare nella sua parola à fouiller tout ce qui est mal. e fuggire da tutto ciò che è malvagio. Je ne vais pas citer le mal, énumérer tout le mal que Non nous avons. posso citare tutte le cattiverie che Mais facciamo. chacun de nous connaît le mal que nous faisons. Ognuno di noi sa tutto ciò che fa. C'est E pour cela notre cœur est devant Dieu. ecco perché il nostro cuore è davanti a Dieu Dio. a écrit. Dio ha scritto: Mene mene tekel ou parsi. Mene mene teke lupasi. Comptez, comptez, pesez et divisez. Contate, contate, pesate e dividete. Dieu compte nos jours. Dio conta i nostri giorni. Dieu compte nos pas. Dio conta i nostri passi. Dieu compte tout ce que nous faisons. Dio conta tutto ciò che Il facciamo continue à recompter. e continua a contare. Il nous donne la chance. Ci dà anche le occasioni. Voilà pourquoi Jésus est mort pour nous. Ecco perché Gesù è morto per Pour noi, nous sauver. per salvarci. Ce n'est pas en vain que nous venons dans l'église Non è in vano che veniamo in chiesa pour écouter sa parole. per ascoltare la sua parola. Ce n'est pas en vain qu'on a mis sur le web Non è in vano che è messo anche les su prédications, internet les enseignements. e le predicazioni, gli insegnamenti. Dieu nous parle. Dio ci Sur parla ces bases de cela, Dieu nous jugera. e a base di questo Dio ci giudicherà. Moi, je n'ai pas à juger les gens, Io non giudico le persone, mais c'est Dieu qui juge. è Dio che giudica. Il jugera le mort et il jugera le vivant. Giudicherà i morti e i viventi. Voilà pourquoi, mon frère, Ecco perché, ne fratello, dépensez pas ton temps sur la terre. non spendere, trascorrere il tempo sulla terra inutilmente. Dieu nous appelle Dio ci chiama à marcher dans sa crainte, a camminare nel suo à timore, marcher dans la crainte de Dieu, a camminare nel timore di à Dio, faire ce que Dieu veut que nous faisons. a fare ciò che vuole Dio. Oui, le monde, comme dans le Sodome et Gomorrhe, Il mondo come in Sodoma e Gomorra c'est ça que nous vivons. è ciò che viviamo adesso. Moi, j'aime regarder le documentaire. A me piace guardare anche i documentari. On parle de beaucoup de choses. Si parlano di tante cose. Ce monde n'a plus rien. Questo mondo non ha più nulla. Croyez mes frères, ce monde n'a plus rien. Credete, fratelli, questo mondo non ha Le più mal est nulla. en train de s'empirer. E la cattiveria si sta ampliando. Il y a quelqu'un, j'ai regardé, j'étais en France. Et- Et surtout, le sexe ce jour ici E soprattutto il sesso in questi est giorni devenu comme une adoration. è diventato come un'adorazione. Le plaisir et c'est accru. Il piacere si è veramente Il est allé cresciuto dans un grand niveau. e ha raggiunto un livello grandissimo. C'est pour cela quand tu promènes, tu vois les jeunes filles, Ecco les jeunes perché garçons, quando vai in giro toujours avec vedi sa bouteille de bière, i giovani se promener. con una bottiglia di birra stanno De andando in plus en giro plus les gens se saoulent. e in più le persone si ubriacano. Moi, j'ai travaillé dans les discothèques. Io lavoravo in una discoteca, Je voyais le mélange qu'on faisait. vedevo anche tutte quelle miscele che ci facevano On met ça, e si mette on questo appelle ça cocktail. e si chiama cocktail. Et en plus, il y Et avait puis- des médicaments aussi, Ci sono anche des medicine comprimés que les jeunes gens mettaient co- dans leur verre pour s'enivrer un peu. e compresse che i giovani mettevano nelle bevande per ubriacarsi ancora di più. À chaque fois, il y avait des fêtes et des fêtes Ogni volta c'erano sempre feste, pour feste que les gens puissent s'égarer, e affinché le persone si pour que les gens sviano, puissent voir le plaisir che vedano il piacere et le désir sexuel. e il desiderio C'est sessuale. pour cela qu'il y a beaucoup de choses qui Ecco sont che ajoutées. ci sono tante cose giunte J'ai regardé dans, dans la télé, e guardavo sulla TV, il y a les gens qu'on appelle des fétichistes. sono coloro che sono chiamati maghi. Ce n'est pas des fétichistes que nous connaissons. Non sono quelli magi che noi conosciamo. Non, non, ce n'est pas les gens de ce qui dit mon frère, des magiciens.
sono un genere di stregoni. Ce sont des gens qui se livrent à des plaisirs sexuels que vous Sono ne pouvez pas croire. coloro che sono attaccati al piacere sessuale da non credere. Ils sont excités quand on les fouette. E sono eccitati quando sono Il faut qu'on flagellati. lui donne des fouets, Deve essere flagellato comme on dit de fesser, pour être excité. per essere eccitato. C'est là vient son plaisir. È quello che fa il suo piacere. Il faut qu'on puisse prendre le fil et le faire E tirer mettere tout son corps, una et tirer, corda e tirarlo pour qu'il arrive à satisfaire son désir. e per arrivare al suo piacere. Il y a beaucoup bien de choses Sono tante belle cose qui se passent. che passano. C'est pour cela, mes jeunes frères, Ecco perché, fratelli, abstenez-vous de ces choses. tralasciate queste cose. J'en sens bien qu'il y a des gens qui peuvent t'amener sur cette route. Sapendo bene che ci sono tante persone che ti possano portare su Faites questa via attention. e state attenti. Le plaisir de ce monde Il nous piacere- rend aveugles devant Dieu. E il piacere di questo mondo è in vano davanti a Dio. Mais Dieu compte nos actions. Ma Dio conta le nostre azioni. Il compte, il compte. Conta e conta. Si Dieu nous laisse en vie, Questo Dio ci lascia in vita parce qu'il nous donne encore la possibilité de nous repentir. perché ci dà la possibilità di ravvederci. Et nous donne encore la possibilité de nous convertir, Ci dà anche le possibilità di ripentirsi, de changer la route que nous allons. di cambiare la via che prendiamo. C'est pour cela la parole que nous lisons. Ecco perché la parola che leggiamo: Comptez, comptez, pesez et divisez. contate, contate, pesate, dividete, Et la lumière sur ta vie. e la luce sulla tua vita. Il t'éclaire, il m'éclaire pour que nous ne puissions pas tomber sous le main du diable. Che ci illumina affinché non cadiamo nelle mani Et del pour que nous diavolo, marchions comme Dieu veut et que nous ayons des poids. affinché noi camminiamo secondo la volontà di Dio e che abbiamo anche del peso. L'Église, ces derniers temps, ne plus comme était avant. La Chiesa in questi ultimi giorni non è com'era. Je me rappelle les années 80, Mi ricordo negli anni 80, quand on était très jeunes, quando eravamo giovanissimi on appelait groupe de prière. e si chiamavano gruppi di preghiera, Moi, j'allais vers 89 et 90. e verso 80, 90, 89-90. Et en plus, quand tu as ta petite copine là, tu vois un frère, tu fouilles. E quando c'hai un'amichetta, vedi un fratello Quando tu hai una e vai sigaretta, via. Quand tu as une cigarette, tu fouilles. Quando c'hai una sigaretta e vai via, ti nascondi. Mais ces jours aussi, ça devient normal. Ma questi giorni questo è diventato normale. Tous ceux qui sont dans l'église ne craignent pas Dieu. Ceux qui Coloro- sont dehors ne craignent pas Dieu. Coloro che stanno nella chiesa non temono Dio, coloro che stanno fuori neanche. Moi, je te vois là. Io ti Toi vedo, aussi, tu me vois là. anche tu mi vedi. Personne accuse personne. Nessuno accusa nessuno. Avant, c'était la différence Prima era diverso. entre ceux qui connaissaient Dieu E tra coloro che conoscevano Dio et ceux qui ne connaissaient pas Dieu. e coloro che non conoscevano Dio. Ce sont des gens qui promenaient par des babouches. E sono persone che camminavano con le ciabatte. Souvent, ces frères-là étaient des gens pauvres, E soprattutto quelli fratelli erano persone povere, mais ils étaient puissants. ma erano potenti. Mais ils prêchaient la bonne nouvelle. Predicavano la lieta notizia, Ils disaient aux gens de se repentir. dicevano alle persone di pentirsi. Il y avait un qui faisait l'interprétation des films de Jésus. C'era uno che interpretava i film di Gesù On plairait. e noi piangevamo, Mais le film de Jésus que nous voyons tous, ma il film di Gesù che noi vediamo tutti, celui-là avait l'onction. Dieu lui donnait la capacité d'expliquer vraiment ces films. e aveva l'unzione, Dio gli dava l'unzione di poter spiegare veramente, Et les gens pleuraient. e tante persone piangevano. Même le film des Nigériens que nous connaissons, Anche tutti i film dei nigeriani che lorsqu'il conoscevamo, il prenait ça pour l'expliquer. quando prendeva quelli per spiegare Avec fondement de la parole de Dieu, con fondamento la parola di Dio, les gens se repentaient.
le persone si ravvedevano. Revenons dans ces anciens temps. E torniamo a quelli vecchi Tournons tempi. dans la crainte de Dieu. Torniamo al timore di Dio. Abstenons de toutes sortes de mal. Asteniamoci da ogni cosa malvagia, Car nos œuvres sont comptées. perché le nostre opere sono Tout ce contate. que nous faisons sont comptés. Tutto ciò che facciamo è contato. Dieu a compté, Dio ha contato, Dieu comptera encore. Dio conterà ancora. Mardochée ne savait pas Mardochè non lo sapeva. la crainte de Dieu qu'il avait Il timore di Dio che possedeva lui valait quelque chose. gli valeva qualcosa. Mais lorsque Dieu a fait revivre cela au roi, Ma quando Dio ha fatto rivivere quello al re, cela l'a donné la bénédiction. questo gli ha dato la benedizione. Quelqu'un qui fait le bien recevra le bien. Colui che fa il bene riceverà il bene. Celui qui fait le mal recevra le mal. Colui che fa il male riceverà anche il male. Dieu a compté, Dieu a compté. Dio ha Dieu contato e peserà. pesé. Regardons, Guardiamo, la main de Dieu a écrit. la mano di Dio ha scritto. Regarde tes œuvres. Guarda le tue opere, Regarde tes actions. guarda le tue azioni. Regardons-nous Guardiamoci comme quelqu'un est devant le miroir. come se fossimo davanti allo specchio. Souvent, j'aime les femmes quand ils le font. E a volte ammiro le donne quando lo fanno. Ils prennent tout son temps. E pour se regarder prendono au tutto miroir. il tempo davanti allo specchio. Ils regardent, Si guarda elle regarde encore. e riguarda. Ils regardent comme le rouge à lèvres. E, Elle tourne encore. e si gira ancora, Elle tourne encore si rigira pour voir la perfection de sa beauté. per vedere la perfezione della sua bellezza. Elle veut quand elle sort dehors, E così quando esce fuori, si la personne la voit, l'admire. se una persona la vede, la mira. Waouh, quelle beauté! Wow, che bellezza! Nous aussi, nous devons nous regarder devant le miroir. Anche noi ci dobbiamo riguardare nello specchio, Le miroir de Dieu. nello specchio di Dio. Est-ce que nous avons la beauté de Dieu? Abbiamo la bellezza di Dio? La beauté de Dieu consiste à s'abstenir du mal, La bellezza di Dio consiste nell'astenerci dal male à faire le bien, e nel fare il bene, à marcher selon sa parole, nel camminare secondo la sua parola à marcher selon tout ce qui est écrit. e nel camminare secondo tutto ciò che è scritto. Nous pouvons être belles d'extérieur. Possiamo essere belli nell'apparenza. L'homme ne peut pas aussi venir. Amen. Amen. Nous pouvons être belles d'extérieur. Possiamo essere belli fuori. Tu ne verras pas un homme te regarder. Non vedrai mai una persona guardarti, Parce qu'à l'intérieur, perché dentro, fait illuminer l'extérieur. perché il dentro illumina C'est pour cela, l'esterno. mes soeurs, mes frères, Ecco perché fratelli, sorelle, j'aimerais bien avant que vous soyez belles extérieurement, mi piacerebbe che voi foste belli dentro, soyez belles intérieurement. siate belli all'interno, dentro. De même pour les hommes, Anche per gli uomini, fais tes cheveux intérieurement. fa i tuoi capelli dentro di te. Comme les Congolais disent Benda beauté. Come dicono i congolesi, chiama la Ta bellezza. beauté intérieurement. Rimani con la tua bellezza dentro di te. C'est l'intérieur qui influence l'extérieur. È l'interno che influenza anche l'esterno. Je vis de belles femmes Io ho visto tante belle qui donne n'ont pas des hommes. che non hanno mariti, Parce que son intérieur est pourriture. perché il loro dentro è C'est veramente... l'abondance du cœur que la bouche parle. E dall'abbondanza del cuore che parla la bocca. Elle est belle. È bella, Mais lorsqu'elle parle, ma quando parla c'est des gilettes. è soltanto C'est delle tout lamette che escono. Parce qu'il a de mauvaises paroles. Elle a de mauvaises paroles. Perché ha delle parole Et cattive les hommes s'écartent d'elle. e gli uomini si allontanano da Parce que son lei intérieur est pourri. perché il suo dentro puzza.
Amen. Amen. Dieu nous demande d'être belle intérieurement. Dio ci chiede di essere bei dentro, Cela va refléter extérieurement. quello si rifletterà anche fuori. Nous allons dire une chose. Diremo una cosa, Quand une personne est honnête, e quando una persona è onesta, les gens voient. e lo vedono, si vede, Et ses œuvres sont comptées parmi les gens. anche le sue opere sono ben contate tra gli uomini. Beaucoup de gens vont s'approcher de cet homme. Tante persone si avvicineranno da Moi, quella persona. j'ai 1000 euros, garde-moi, je vais le prendre après. Ho 1000 euro e me li conservi, li riprenderò dopo. La personne peut endetter, il va rembourser. Una persona può anche prendere in prestito e On ridarà sait- indietro, on sait que la personne est honnête, perché la persona è onesta, que ça soit petit ou grand. sia grande o piccolo. Tout le monde va s'approcher de lui. Ogni persona si vuole avvicinare da lui, Parce que les hommes ont compté son honnêteté. perché stanno contando la sua onestà. Lorsque quelqu'un est mauvais, Quando una persona è malvagia, il est aussi compté. e anche egli Ah, contato, celui-là, ah non, on ne va pas là-bas. Ah, celui-là, non. quello no, veramente non c'è andare. J'ai posé la question à deux frères. Ho fatto una domanda ai fratelli: Et pourquoi vous n'allez pas voir votre frère? perché non andate a incontrare vostro fratello? Ils m'ont dit des choses. Mi hanno raccontato delle cose. Votre frère est malade. Moi, je l'ai condamné. J'ai condamné ce frère. Il vostro fratello è malato, l'ho anche condannato. Après, quand j'ai lu cette parole, Quando ho letto questa parola, c'est là que j'ai compris. è lì che ho capito L'œuvre de la personne était comptée. che l'opera della persona era contata. Et ces frères ont fermé leur cœur. E i suoi fratelli hanno chiuso i loro cuori Parce que la personne ne marche pas bien devant ses frères. perché quella persona non camminava bene C'est davanti ai pour suoi cela que nous devons fratelli. chercher la paix avec tous. Ecco perché dobbiamo cercare la pace con tutti. Nous devons être humbles. Dobbiamo essere umili. L'orgueil nous repoussera des hommes. Il vanto si spingerà lontano dagli uomini. Dieu aussi résiste aux orgueilleux. Anche Dio resiste ai orgogliosi, Mais il fait sa grâce aux humbles. ma fa la sua grazia ai umili. Soyez humbles. Siate umili. Si nous voulons que nos œuvres soient comptées et avoir du poids, Se vogliamo che le nostre opere siano Mar- contate marcher e che selon- abbiano il peso, marchez selon ce que Dieu veut que nous marchions. camminiamo secondo ciò che Dio vuole Fouillez che camminiamo. l'impudicité, E fudite la pudicità, fouillez l'adultère, anche l'adulterio, le mensonge la menzogna, et toute espèce du mal. ogni sorte di malvagità. Et cela attirera E questo attraerà du poids del peso et Dieu se souviendra de nous. e Dio si ricorderà di noi. Dieu a compté nos œuvres Dio ha contato le nostre opere et il a écrit e ha scritto: Mene mene tekel upasim. Mene mene tekele uparsi, Peser, peser, compter, diviser. pesare, pesare, contare e dividere. Et compter, compter, peser, diviser. Contare, contare, pesare e dividere. Regardons-nous. Riguardiamoci, Qu'est-ce que nous faisons? che cosa facciamo? Nos jours sont limités. I nostri giorni sono ben limitati L'homme né d'une femme, sa vie est brève. e l'uomo nasce da una donna e la sua vita è breve. Nous oublions une chose. Ci dimentichiamo di una cosa: Nous croyons que nous vivons, nous allons vivre car. crediamo che viviamo e vivremo sempre, Mais c'est Dieu qui a le souffle ma è Dio che ha il soffio entre ses mains. e tra le sue mani Il peut décider un jour de l'arrêter. può decidere un giorno di mettere stop Notre vie prend fin. e la nostra vita prende fine. Mais qu'est-ce que nous dirons devant Dieu lorsque Bah. nous serons en jugement? Ma che cosa racconteremo davanti a Dio quando saremo nel Parce giudizio? que nous avons occupé la terre inutilement. Perché abbiamo occupato
occupato la terra inutilmente. Regarde ton cœur. Guarda il tuo cuore, Je regarde mon cœur aussi. anch'io guardo il mio cuore. Cela me fait réfléchir. Questo mi fa riflettere, Cela aussi me fait réfléchir. anche questo fa riflettere anche a me. Compter, peser, diviser. Contare, pesare e dividere. La bénédiction, ce n'est pas seulement sur cette terre. La benedizione non è soltanto su questa terra, C'est là où Dieu a réservé aussi pour nous. è lì, soprattutto lì che Dio ha riservato per noi. Si nous avons le bien de ce monde, gloire à Dieu. Se abbiamo i beni di questo mondo, gloria a Dio. Dieu veut que nous soyons bien. Dio vuole che noi siamo felici. Mais la volonté de Dieu Ma la volontà di Dio est que nous soyons là où il est. è che noi siamo lì dove si trova. Amen. Amen. Nous savons l'histoire du riche et du pauvre. Sappiamo la storia del ricco e del povero. Les riches a pleuré. Il ricco ha pianto. Ah, si je peux retourner dans le monde. Ah, se potevo tornare nel mondo. Il a même prié. Ha pregato. Prêche à mes frères qui sont restés. Padre, predica ai miei fratelli che sono rimasti. Et lorsqu'on lui parlait de la part de Dieu, Ma quando gli parlavano da parte di il n'a Dio, pas voulu écouter. non ha voluto ascoltare. Mettons-nous debout. Mettiamoci in piedi.